Чӑваш Енри гидрометцентр пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫумӑр ҫуса тӑнӑран виҫӗ районта тӑпра ытла нӳрӗ пулнине палӑртнӑ. Ҫак пулӑма Элӗк, Вӑрнар тата Йӗпреҫ районӗсенче шута илнӗ. Ҫапах та чӑрмавсене пӑхмасӑрах ял ҫынни уй-хирте тӑрӑшать. Халӗ хуҫалӑхсенче ҫӗрулми, сахӑр кӑшманӗ кӑлараҫҫӗ. Сарӑ пӑрӑҫ пухаҫҫӗ, сенаж хываҫҫӗ. Тӑвайсӑр пуҫне пур районта та ҫӗрулми лартса ӳстереҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑри хуҫалӑхсем 2500 гектар ҫинчен иккӗмӗш ҫӑкӑра пуҫтарса кӗртнӗ. Пысӑк пай Патӑрьелсене лекет. Вӗсем 500 ытла гектар кӑларнӑ. Куславкка тата Комсомольски районӗсенче те ӗҫ вӗресе тӑрать. Элӗк, Пӑрачкав, Хӗрлӗ Чутай, Йӗпреҫ, Ҫӗмӗрле районӗсенче ҫӗрулми кӑларасси чӑрмавлӑ иртет. Вунӑ гектар та парӑнтарман-ха. Улатӑр районӗнче вара кӗҫех тухӑҫа пӗтӗмпех пухса илеҫҫӗ. 10% ҫеҫ юлнӑ. Паянхи куна республикипе 60 пин ытла тонна пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Тухӑҫ савӑнтарать. Пӗлтӗр гектартан 169 центнер тухнӑ пулсан, кӑҫалхи вӑтам кӑтарту 244. Каҫал тӑрӑхӗнче вара гектартан 320 центнер илсе пыраҫҫӗ. Уҫӑ вырӑнта ӳсекен пахча ҫимӗҫпе 13 районта ӗҫлеҫҫӗ. Хӑяр, купӑста пӳлмене кӗрет. Паянлӑха вӗсене 139 гектар ҫинчен пухнӑ. Тӑватӑ районта хӑмла ҫитӗнтереҫҫӗ. Ӑна 91 гектар ҫинче татнӑ. Ку енпе ӗҫ пӗлтӗрхинчен кая юлса пырать. Симӗс ылтӑн тухӑҫӗ вара савӑнтарать. Гектартан вӑтамран 17 центнер тухса пырать. Етӗрне районӗнчи вӑтам тухӑҫ республикӑринчен 2 центнер ытларах.